Uđite, molim vas. Hvala vam. Sjednite. Anđi, nije li? Anđi je tvoje pravo ime. Da. Što ste lagali? I želim istinu. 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 Istina je da sam ja Anđi. Moja sestra je Marija. Ja sam Violetina teta. Ona za koju joj niste rekli, sjećate se? I znate što? Došla sam ovdje da joj ja to kažem. Molim! Ti si čudovište i lažljivac. Ne mogu vjerovati da si to napravio vlastitoj kćeri. I slomio si mi srce. Ne volim te više i nikad te više neću moći voljeti, tata. Nemoj mi se obraćat nikad više. Nikad! Nikad! Slušam? Da, istina je da sam lagala iz potrebe. Gospodine, bila sam u agenciji i načula sam da vi tražite... Pa ste odlučili doći ovdje i lagati mi, jel da? Ne, htjela sam vam stvarno reći, ali nisam stigla jer ste me odmah zaposlili. Uglavnom... A i vaša kćer je zbilja predivna. Oprostite, zbilja mi je žao zbog svega, ali trebao mi je posao. Imate li vi djece? Imam nečakinju u inozemstvu i nije im lako, pa pomažem koliko mogu. Ima li vaša nečakinja roditelje? Ne, moja sestra je umrla. A njezin muž... On kao da ne postoji. On je totalno beskoristan, ali bolje da ne pričamo o njemu. Da, gledajte, Anđi, zbilja cijenim vašu iskrenost, ali zbilja nikako ne podnosim laž. Da, znam. Bilo bi jako teško da vas ponovno zaposlim. Ali s druge strane, Violeti se jako sviđate, pa bih volio da se vratite ako ste voljni. Tako da je posao vaš. Ali ovaj puta, bez laži. Hvala vam. Hvala vam. Hvala vam puno. Samo ostavite romažu svoje podatke, svoje prave podatke, razumijete? Da. Cijelu istinu. I ništa osim istine. Herman, ljubavi, gdje si? A! Moja peta! Što va radi ovdje? Anđi se vratila da ostane. Kako misliš da ostane? Objasnila mi je sve, tako da je u redu. Hajde. U redu, vidimo se. Da. Molim te, ne moramo o ovome pričati. O, ljubavi moja! Ne želim više pričati o toj temi. Ali moja peta, što ću s tim? Reci Olgi da to sredi, okej? Okej.